Nden on non. Jooni yaw layro goreejo ma. Awa, awa. Merci nan. Awo. Waay. Wande mi weltike. O mariage ɗo no humpa. Mi waɗe o ɗo kadi ko mi waɗaali o ɗa. Mi waɗe mo fillu. Mi ñaama buuɗi makko ɗi hanndi lam no few. Après mi yalta. Parce que min dewgal ɓay na fii mi jooɗoto. Ko yandi mi yaha. Omar. Ye, on ɗon. Nana to. An non, an mi alaa ma faamude mo. An ɗa négocier, ɗa négocier. Bi ñande ka adduɗa valise on, min numa ɗum ɗo, c'est bon, ya dépose juuɗe maɓɓe, mi faamaali fus. Hiɗa anndi ko golle am non, ko min numa lo c'est pas. Et puis taw hiɗa anndi taw Félix a ɗin kumba. Hiɗa anndi mo faala yo mbari min oɗa e debbo mo Hamza. Non, la an kan no mi yewti. Man mi wata mo expliquer, mi annda sa yewti, sa yewdale makko, kono Dara, sa ɗo heɓi Hamza mawɓe wata ɓe représentant ɓe ko okkitira mo awa. Hamza explique ni no lanno. Ɗo, hakke jali ka ya négocier. Déjà taw o yeggiti. Taw min, Hamza hannde, so a yii ɗo noddanam mo, innani min ni yo ar. Min mi renseigne Hamza ko tawata. Mi jonnay mo donngal question ji. Ɗin question ji ko yo yahu surma mawɓe ɓen. A faami? Min ɗum ɗon, mi jonnay mo ɗumaaji haa o surma mawɓe ɓen. Tama fo fii ɗum. C'est que min on ɗon ɓeygu maa koy on non, on ɗon min mi anndaa ko honɗum e. Mais c'est du jamais vu. A sikkay koye film o woni walla des trucs pareils. Ah, kanko mo sikkude, jamaa wingil fof ko jamaa ngo feetu. Elle ose aller yaha ɗaɓɓa mawɓe. Yo négocie o. Je sais pas. C'est parce que déjà elle a l'idée en tête que si o yehi o négocie mariage o laatike, Hamza no mari moyen, jombii mo, haray c'est fini. Mi sikku a yii janfaaji ko ɓe heɓi kon, a yii neene makko janfike. Ka. Donc, anndi si ko kanko hattino heɓude kadi. Nde ñande nan mo wonnana ko Non, ɗum ɗon a haali, a haali. Et on a bien fait. Ko tawata mbuuɗi ko ɓe ƴetti ɓe yaadi e mum kon, ko ɓe addoy ɗum non. Vraiment, si mi mitti Min ko mi toroto Allah, o taɓe heɓu tun problème ma ota goɗɗo wujju ɓe sugu ɗin piiji. Parce que laani ɓe muutotaako. Non, sérieux, c'est anndi ko non problème. Elle va pas aller loin. Non, non, mais c'est que mi ndaarani ta ko jiwa hara wonde yurmeende no ari e an de truc. Mais si mi ndaari geste ɗi waɗu maɗa e là, ce qu'elle est en train de faire actuellement, manipuler du genre. Mi taway oo ɗoo na woo ko Allah dandan innete. Oo ɗoo yo yaaru ni, yaaren ni. Oo ɗoo woo man, min ɗum ɗoo hay mo explique lan ɗum ɗoo mi wiyete. Min ɗoo, Dieu ne fait rien pour rien. Sa yii Dieu vous a laissé auprès de moi, ko tawata j'ai des personnes, des bonnes personnes qui pourront m'épauler. A faami? Min si mi nani to moto kam suudu ɗo mi ɗuma. Qui pourront m'épauler. Donc ko ɗum mi innuma. Piiji ɗo no ton enen pertoɗen tun, enen golliren laaɓal ngal. Ɓernde nden. Neliraaɓe ɓen kamɓe inno lan mi anndaa honto ɓe yaarata, je ne sais pas, jooni wonaa Makka, wo ko États-Unis. Min mi ɓe, wo kamɓe, ɓen si wo kadi anndi kono ɓen na. Wo ko kamɓe mi tawduno ɓe suka. Wo ko kadi ko. Ɓe njaatoto. Wo. Ɓe yummiraaɓe. Ce qui est plus pire, elle m'a proposé. An? Wallahi. Mais mi tawi mi immo. Mais Yaw, min mi alaa wolde. Ɓen sa udditanno ɓe yiitere, hara udditanno ɓe yiitere. An tigi a anndayno, elle est qui? C'est une vieille, c'est que mi anndaa no mi woliranta ma fii maɓɓe. An wondude e maɓɓe on fof, nene makko. Toi, pourquoi? Ko woni meilleur? Ko woni? Ɓen ɗon fof, c'est que ko Ko ɓurɗo kelɗude mi, ɓurɗo bonde, ko ɓurɗo kelɗude e maɓɓe. Anndi sa waɗinni ko yuli e ko tufi, fof ko tufi ka. Awa ko non ɓe wayata. Kiikiiɗe, kiikiiɗe. Noddiraa lan non ataya nani. Ataya jandi. Eh, l'homme fort. Jakaari lamari siraaɓe nani. Eh, an kadi ɓuri, an ɓuri. Eyi. Anndi ko ɗum addi lan ɗo? Mi anndaa. Yalla wonu non e jam. Allah ma min. Kono mi faala yen tintidu faamodiren. Yewte moƴƴa. Anndi ko ko jokkuɗen kon ɗo. Tentiniima kadi yumma ma kadi alaa ɗo. A faami? Anndi yumma ma alaa ɗo. En anndaa honto jokkitirten. Ɓe nande? Jooni non, ɗum ɗo faalaama lan aaningo seeɗa. Mi wulitii seeɗa, a inni ko mi woni bappa ma. Mawɓe, habbe mi jaɓana on. Onon ko wuluɗon ko, ko tawɗon ko nenan alaa ɗo, ko naa ɗum ɗon wuluɗon. Hakke ɗon, hakke ɗon. Awa, accu jiwo. Hakke mi. Accu ko honno? Hakke mi jaɓano, hakke mi yala mi jaɓano. Ino waɗi ko contrat wonde. Andi ko ɗum waɗi? A anndaa ko ɗum waɗi? Min ko mbuuɗi wonde. Ay, min ko mi woni bappa ma. Fii ko mbuuɗi ka. Jooni non, sa yumma ma kadi alaa ɗo. En anndaa ko no jokkitirten. Jooni ko maa mi ara tintide yewten. Awa. Ko honno wonɗen geɗe ɗo kadi ka? Mi nani. Ka fala mi fanko tun mi yaa mi wona ton ere. Jooni abbe no mi jaɓa ɗon. Fii si ko fii yummiraawo ɗum ɗo ma pinala ko gonga nenan alaa ga. Kono ko waɗa o ko waɗi min nenan tawtetaake o mariage an ɗo. Yummiraaɓe ɓen ko ɗimmooɓe mon ɓen ko jaamin. Mi yeeya ɗon mi haalana goɗɗo, mi yoɓa mo. Kono mi no hanndirde ɗo ni. Min mi waawata yiidugo e yummiraawo de. Mi waawanta ma ɗum. Min mi yiidoyay. Parce que ko dewgal boy ni. Ɗi ni famille an on si ni okkata si mi yehi ko jaamin. On muuma e dewgal ngal forcé. Et puis ko fii jawdi gol mi yombirede ɗon, ko fii jawdi suka on. On faami, ko fii ndi kadi gol mi yombirdan ɗo. Min si on suka ɗon alaa no jawdi. Haa jon ari, haa jon alaa e makko. Parce que min ni si mi landaama ko vie woni welata lan, jombeede ka célibataire. Min célibataire yaagal no ɓurani lan marié. Aha, mawɓe, min ko ɗum ɗo welata lan. Vie célibataire min ɗum ɗo no wela lan. Ko woni mi jombeede kon ni fof ko dewo, sabu jawdi ni. O gorko ɗo ko marɗo jawdi, ko sabu ɗum non. Mi yehi mi yiidano e mon ko jaamin min yo walla on suka ɗon jomba lan ko faalaa. Kono si mi fuɗɗike on haala ɗo, fuɗɗike inugol. Famille gooto tawaaka, neene ma tawaaka, waɗi ne, min no haani nana mi yoɓay. Accu mi yewta ma, min ko mi mawɗo ko diiwan ɗo. Miɗo anndaa ko mi woni imaamu on ɗo. Ko mi waajotoo ɗo. Saffaaji jelu no ɓaawa en jiwo. Kono a ari, a wiɗa a silan de hakkille an. Jooni haray ɗo ko fiɗno ɗon noon, jooni haray min kay mi yehi. Awa jooni, mi ari mi yejjiti. Kiikiiɗe, na defi ɗo ñaametee sadaka. Nde mi naɓoya ko jaamiyu ɗon fii Alla ñaama non. Kono ɓay non nan anndi onon mawɓe ko jaamiyu ɗo, sadaka si on ñaame ko maa mbuuɗi walline. Min non mbuuɗi e 100 francs mi alaani. Nde mi naɓa. Awa, ella alaa, si ko jooni en faamondiriɗa, en jooni a waaway. Mi waaway. Ɗum ɗo mettanaɗa. Ella baasi alaa, jooni en mi yilto. Awa, na yeeto e fa. Jooni non mi heɓta ɗum awansi. On heɓay ko haa janngo haddude na hannde. Ayo, hawju ko. Awa, haray ɗo, hino junngo ma nani? Awa, onon men e juuɗe mum. On jaaraama, miɗo e taali on. Ayi, neene, neene, neene no fanɗi. Kadi mi lunka luweyde yummiraawo. Ah, ɗaɓɓen ko haali. Feƴƴin ɗon. Bila saba kala mi woni de. Ko on faalaa lan jombude, wo mo faalaa lan dewgal sunna e farilla. Mo innde mum fop haalaa, o feƴƴini. Ɓe yehi ɓe jasi, ɓe ukki mo. Ɓe waɗi leydi, jama o yiltiti, a wi'ana on faalu ma jombude. So feƴƴini non hi. So feƴƴini non hi. Mayɗo yiltitotaako. No waɗi? Hono darndu maa ɗon? Ko wattuɗen, ko ɗum woni ɓaysude ɗo moƴƴa. Miijagol on. Ko souci marɗa ka ko problème. Ɗum ɗo ma piilan, mi anndaa tun ko honno. Puusi ton ton, puusi ton. Yaari. Nden no ma ɗo piyon gootum. Tawi nde ñande e waddiino, kono mi miijitike, tawi ɗum ɗo mi alaa faamude. Alaa faamude few few. Alaa faamude honɗum? Lanndo ma. Hombo inni jombete? Ko fii honɗum wonɗaa na lanndanaade ɗum? Parce que ñande mi haalnayno ma, innuɗaa to mi haaltane fii ɗum hannde kay ka. Yo mi ɗaɓɓu mo mi haalna ka. Amin ta lanndo lan. Kono ɗum ɗo mi woni no maapini lan seeɗa. Ma mi lanndo ma. Hombo wiɗa lan no faala ma jombude? Ko Dumbuya, Dumbuya gooto. Jaaji. Honno miijitike haa ko honno maayuɗo wata jombirde? Jaaji, an kadi miijitii ɗum. Taw wonaa min haala ma miijitii. Min na miijitii goy, mi feetaa goy. Na ore hakkille an ɗen goy mi jooɗi. A faami? Jaaja, anni min mi feetaa. Min kay goy na mi feetuɗo. Awa non, jiya ko ndalan ƴettitirde non, wasi ko mi feetuɗo, min non mi feetaa. Mi feetaa hannde na mi feetaa janngo. Mi yitii ka haala ma ko, ka ko nda haalde ɗo. Ko non mi wolla ƴettonde. Ko mi haali kon, ko mi haali kon, ko nanɗaa kon, ko ɗum mi haali. Dumbuya woni lan jombude, si Alla jaɓi. Maayɗo, si mi faami. Away, away. Jaaja, ko an tun atir nanndira ɗum ɗo fof ɗo. Fof, fof cukko goɗɗo o maayi, a wiyaama ko on non faala ma jombude. Jaaja. Jaaja, ɗum no min mi tawtaami, hannde na mi tawtataa janngo. Gooto ka tawtaama ɗum ɗo. Ɗum no An wiiɗa goɗɗo tawtataa lan ɗum. Gooto tawtataa. Min nan anti. Goɗɗo tawtay lan ɗum. Innu hin. An ko ronkataa tawtude. Goro na kama woni arde. Na accord ma wona, avis ma wona landeede. Oye, ɗon non a haalaali goonga. Ko ma ɓe landoo lan. Ma ɓe landoo lan. Sabu ma an tun. Sabu ma an tun haɗa mi jombe. Gooto kadi min on ɗo ɓe mi anndi. Gooto yaata ɗo. Jooni lan wona taw yes mi jaɓi taw. Min ni jooni lan habbi. Ɗon on, ɗon on si Alla jaɓi. Si na ko iwri ko Allaahu lan ɗon. Innu hin, min on, ko ɗon mi maaya. Min na mi feeɗɗo goy. Min on ko ɗon mi maaya. Si Alla jaɓi. Billahi hakkille an min toode he, yo ɗe jooɗo, si ɗe faalaa ɗe, a perti bay. Min ɗum ko haaju ma. Min ta lanndito lan hay fii ɗum. Ɗo fof an tan mi woni nanirde ɗum ɗo. Wiya, maayuɗo on. Mo won, mo Alla itti won, ki, hey. On fala wiide suudu an ɗum ni, ndu suudu ɗo, ko moodi an maayi ɗon accani lan. On fala wiide suudu an ɗum ko suudu mon. Na soppat ɗo walla goɗɗum ɗo, c'est juste ko jam woni teɓɓe an fii ɗo quoi. Yalla woni jam. Non, c'est juste mi anndaa on e bureau mon si tawi mo watti ou bien pas, mais au fait, hari woodi ko mi yewti haa wondema ɓe yeeyi lam ɓe galle ɗo, kañum e ko woni ga kon fof, haa min ko mi anndaa ɗo. Abbela, innde mon nden ɗo ko honno? Min ko ɓen kam ko kamen, Monsieur Bari, Monsieur Bari Bari. Mohamed. Est-ce que on trompaaki suudu ndu? Parce que min neena hari men waddaniino, kono neena no yiɗi waɗugol blague souvent. Ni min neena on, ɗan wowli ɓe figeno on. Ndaara si on trompaaki suudu ndu. Parce que cuuɗi no heewi ɗo labaaɗi. Ndaara si on trompaaki cuuɗi ɗi. Yaltee ndaaro. Mi sikkaa ko nder suudu. Ko woni, sa yiyande natural papier ɗi. Min mama no amen artiiɗo. On s'est déjà établi tout ça, min ari ɗo, mi anndaa nde ñande min sikka mi tewma ɗo, au fait. Min arti ɗo, o hooti lan fof, on ni tout, min naati ka, elle m'a fait mon prêt, au fait. Ko woni ɗo ɗum an ɓay hannde, ko gonɗo ine ko hay mi rewa, mi rewi ko naane ko min no maa ko mi rewno ko gendarmerie. Ko hay mi arda e maɓɓe, ko ɓay mi tawi miɗo anndi ko a suddiiɗo maɓɓe e ko a jiwo, ko a tama yiide goɗɗum haa ina ko doole walla ko pewɗi ɓay ɗon anndi. Si mi faami neena o wonaa blague wonno lan haalande. Non, non, non. Hee, min neena no wawi lan trompugol min. Min neena no wawi wattugol lan mi feetuɗo. Neena no wawi wattugol lan mi feetu yabbe. Écoute, écoute, écoute. C'est que anndi ko lan ɗo. C'est que, non, non, écoute, écoute. Anndi sa yii mi arta ɗo wono cuuɗugo, ɗum ɗon ma waɗugol ɗum, si a yii mi arti ɗo hannde, mi e yewtu kadi ko mi wolan ma kadi. Anndi, kono ɗum non, hannde soga, miɗo anndi haray hiɗa mari ga wono soga sigi, wonno ko wata woni ni. Mi cuuci, parce que ko nde geren kam mi soodi, vi que ko gonga ko mi change e fof, mais fof mi soodorno quoi, hannde ko a jiwo, min hannde miɗo mari fayde jiwo, no gasa so ngannde wiya ko tan, wiya tan. Hiɗa waɗe, miɗo, mi ara mi holla ma huunde, a inna ko jaggu walla ko ɗume. Ko ɗum waɗi, min mi acci mi ara tan mi yewta e ma. Mi jonna ma délai de 2 semaines pour que tu te prépares bien, ƴetta a waawa ittugol bagage ji ma. 2 semaines? Kere ɗum ɗo ne. Jooni, Monsieur Mohamed, s'il vous plaît, Non. Acciree lan juste awa un mois. Hiɗa waawi yewtude an men. Fii Alla jooni un mois on. Mbaɗo waɗde. Siɗa waawi faamondirde. Waɗon fii Alla. Accu mi soodita suudu ndun junngo mon. Ma fii Alla. Kala ko faalano mi waɗanay on. Hakkunde mi Alla non. Fii Alla. Voilà, tu peux parler. S'il vous plaît. Voilà, ok, ok, ok. On peut rester distance. Oui. Voilà. Merci, s'il vous plaît. Ok. Sa yii mi yewtima ɗum ɗo, mi arti ɗo fii yewtir ɗum, parce que min no woodi ŋebbiro ma ko mi yewti. Mi faami, mi salaaki ɗum ɗo fof. Mi nenan hari an neno lam. Ɓe yeeyi suudu, mi ari mi hoolaaki. Jooni waɗen arrangement entre men. On faami? Kala ko faalɗo mi waɗanay on. So faala men ko chambre jooni. Kala ko faalɗo. Fii Alla. Fii Alla. Kala ko faalɗo. Non, écoute. Fii Alla. Non, attends. Toi, en étant toi, tu me, encore yi'uɗaa lan, tu me parles. Tu penses que moi, je suis des mecs, Non, même pas. Non, écoute. Ko mi woni wonde ɗo, à partir de ɗo, allez, non, ko kala. Je te, attends, écoute. Ko 2 semaines mo okkuma. Mi faami. Miɗo artude ɗo ko min yahata e jonde sane, ko min. Arrangement, juste arrangement. Entre men ko Tu me manques de respect. Je viens jusqu'à chez toi, tu me proposes des trucs pareils. Non, désolé. Non, écoute, écoute. Ino ɗo, mi okki ma 2 semaines. Je répète. Awa, am jooni Non, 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 c'est bon. Fii Alla, un mois. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Mais c'est bon, mais C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ok. Nena wari lan yo, kono nena wari lan. Nena no waawi suuɗagol lan yeeya suudu an ndun. Min jitike ɗo, idée mariage on ɗon no moƴƴi. Mais mi faala suudu ndu. Ɓay Alla waɗi ndu, ɓe wi'i kamɓe ndu yeeyaama. Ko yen ƴettu délai mo waɗanten on fii yaltingol mo ka suudu e mariage on yo hiɓɓondir. Fii complication heɓo. Wona deux problèmes ko. Mi anndaa si a faamude lan. Par exemple, ko janngo o yaltintee ka suudu, mariage on hara ko wano faɓɓi janngo. Anndi ɗon yaaday. E hiyo, e hiyo. Ɗa ka leydi wuli, ka kammule ƴawtaako, ɓay ko ton naange woni. Mi anndaa si ɗa faamude lan. Faami. Maintenant, troisième problème o, ɗum woni mi miijitike mi ronki. Ɓayde ko an, miɗo hooli hakkille maa ɗen, jooni ko yaa wallu en. Ko maa heɓen troisième piyun ko takka ɗon, ko tawata ittay mo. Alaa ko alaa solution mawɗo. Ok. Ɗo, j'ai une idée. Ok. La mari proposition ji ɗi mi watta fii ɗin, ko piiwoy tos koy ni. Ok. Nani? Accita en no min kam mi seera e on côté ɗon quoi. Min ñanni ni piiji ko jungo woni watte ko. Ɗo kirdude lan ko aɓaynan fe. Piiji. Alaa mo hollitaali hannde. Alaa mo hollitaali. Lan anndi ni woodi hay piiji ɗi o ñawli. Woodi hay ɓe o ñawli mbuun. Kanko mo anndi on ɗo mo jombude on ko riche quoi, tout. Non, Jim, lan ma, mi propose ale min kadi. Si woni non, neene. Neeneejo on no miila, ɓiɗɗo on no miila. Ɓiɓɓe ɓen si immike koy ɓe yeeya, ɓe yeeya galle ɗen, ɓe yeeya famille mon on fof, ɓe yeeya Nicaragua. Dara na ɓeyngu kala jombete. Mi yetike ma. Wo na ɓeyngu ɗaɓɓete, ko esiraaɓe ɗaɓɓete. Kono, ko kiiɓi o yaray. Ɗum ɗo hannde kadi, en anndi fii yeeso. Si yaa ƴamugol, ndaaren sabu forme no njanɗi, maa ndaaren sabu on tino laba jomben sabu ɗum ɗo. E sen cekay hannde famille on ko honno leñol ngol wayi. Ou bien, ɗo woni piiji ko ɗi leçon de vie quoi. Min ñande o miɗo ɓeydaade. Et puis o problème ɗo fof. Ñande o lan ɓeydaade. Mais alaa ko alaa solution. Ɗon mi jaɓi, warren non. Warren non. So yalti jooni ka suudu, tawi ko 2 jours heddi ɗon e mariage o, aɗa woni problème ji ɗiɗi. D'abord, a anndi on 2 jours ɗon taw ko yo ɗaɓɓoy ka wonata. Piiji makko ɗin, piiji maɓɓe ɗin de ɓe naɓa ɗi on to. Ɗon kadi, Ko problème goo, ko haajuuji ni hukkondiri. E hino ɓe bannay piiji, ɓe yaltinay piiji. Non, ko goonga ma. A faami? Ɗa no naata, ɗa no yalta. Voilà. Ɗon kadi ko ɓande goo non. Woni problème e ɗiɗi. En haldiri non. Nodde lan explique an ala min na yo muñño. Ene, ɗum mi hotta kan. Parce que a hottata. Ɗon yehi suudu. Mais non, faame. Yaltine ɓe, a, on soodi ti suudu ndu. Yaltine, a, mi yewtiday koye mon mettande. Il faut qu'il mette, mi hetta. Andi ko ɗum faamata, an a woni yimɓe buruure jooni. Min abbo. Ko mi woni. Assalamu aleykum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hara meɗen hiwri mo ɓe nden mo yettoore mum. Haray ko min Jimawi Mara Tatta hewti on yewtugol fii toɓɓe ɗo ɗe men waɗi ka émission amen ɗo quoi. Maintenant, donc haray ɗen toɓɓe non ko honɗum? Haray ko yummiraawo ko woni ko iya ko aéroport Ahmed Sékou Touré ɗo, e ɗum ko nder Conakry, e woni ko nangida valise mum mbuuɗi, e mo fokkiti Europe. Maintenant, hawriti non ɓe, e daɓɓiti dari en, hawriti ko arrêti mo ko aéroport international ɗo. Ɗum on yummiraawo ko hombo non? Ko yummiraawo wiyetee ɗon Mama Ambiance ɗon. O woni e juuɗe e daɓɓiti dari en, ɓe landike mo ɗi mbuuɗi konto ɓe o inni. Donc haray ko galle miñan makko woni ko o yeeyi omo fokkiti telema ko. Ko honɗum addu ma ɗo? Sherita, ari, ari. Ka min mo yattorgo ko suuɗan. Ka ko honɗum problème fa Allah? Ndaari ɓe. Mi a ko ndaara o. Jaka fuso ala nan, wana, ɗo men fenango. Maintenant, mo woodi ɗon annduɓe fii mum, haa o woni e kaɓɓol ni, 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 mo ko juuɗe daɓɓi dari en. Maintenant, haray min hewti kadi fii humpitugol no fii toɓɓe bus, toɓɓe heewɗe. Mama Ambiance haray o ni ko waɗa e joge fii ɗum valise mbuuɗi ko aéroport Ahmed Sékou Touré. Merci beaucoup. Na nandi ko Mama Ambiance ni. Dari, maintenant haray. Kono nene yewtiri ko aéroport, kono ɓe dori o valise, ko valise on boni. Toɓɓe heewɗe. Ko biro ma woni ka suuɗal. Woni ko waɗa. Ah. Palle. Kono nene ma woni vivre ɗum taw. Ko kañum, ko ne wonno ndaari e faux billetji. Kono nene yewtiri ko journal ɗo. Ay, non, non, émission ɓe waɗi, ɓe waɗi vraiment des jours. Eh, ko faux billet. Ko faux billet, rena. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Kono nena neni problème, kono non kadi ɓe waɗi. Eh, Allah. Jooɗi, jooɗi. Oh, oh, oh. Jooɗi ɗo, jooɗi. Jooɗi tan, ƴettu ɓen. Jooɗi. Jooɗo ɗo. E duwan ɗum. Happy. Ina no mbuuɗi. O nenan tigiri ni. Kamo jonni ɓe ɗin mbuuɗi. Ka konto ɓe ittini. Hey. La ilaha illallah. Ah, mere. Tingel mi yego bafal konki hammerun ke gotal a répondude. Come on. Ko maɓɓe. Eh, o della booweli. Ko della booji tun. Mi yahay dey. Ñande mi jombaama ɓe yahantaa lan. Gore ɓen ɓe jombaama heɓi ɗiɗo. Tato. Min haa jooni. Anndi ɗum ɗon de. Eyo. Ko ɗum mi haalan ma. Kono, no kano haala selen. Ko mi yaltata e nawol ɓe ɓe jombe lan. Wonaa fii ɗum. Kono avant tawi fewndo ko wonoɗaa la waɗde piyo gono toon. Ɗa anndi mi haalanno ma haala goo. Kono. Haala honɗum? Anndintinam. Oui, c'est bon. Accuren non. Mi yahay jamaaji ɗin. Eh, awa yaw non. Nini hiɗa jogii mbuuɗu. Habiba, homo ma okkude mbuuɗu? O bokkata. 100 000, 50 000, mi yahi hiɗa jogii ɗum. Aja, an goya moƴƴa. Ay 10 000 a okkata hala. Billahi. An ko heɓayno ɗa, a okkay lan hay 100 francs. Non, kono an kadi miijito, an no gasɗa heccila. Min no mi heccaama. Hay sa heccaama. Annda mo, hono. Miñan no fawto mawna. Kono faamu, tun anndi mi conci. Yemi fay mi alaa conci moƴƴa e paɗe, e senje, ma, e ɗuma o faamu tun an kadi. E, ene wona e gooto. A sa heɓi ɗo ni conci o tuskoy ni. A waawi wonde ko fayda an a jindataa moƴƴa. Mi jinndataa kono mi yahay jamaaji ɗin ka. Mi yahay mariage ji ɗin, an ko ko hayloraaka quartier ɗo, an e payle ka. Naam. Mi acci payle. Anndi mi suusta haalde ɗin haalaaji ɗo, yaa. Hannde fuɗɗotoɗen sonkugol. Billa, hannde non hiɗa defuɗo maafe ko weltalan fes. Billahi. An hayɗa tombo. Ah, homo ñaamata ma ɗum? Homo ta ñaamanta ma ɗum? No weli e maafe jakatu, mi waɗi to. Eh, abi, ɗa anndi koye waɗango, ɗa anndi waɗango. A te pas waɗɗa ɗum, yiya, fii to to mi Fii a Yunusa, ñande o nande fude ko hiɗuɗa, ko ñaamata. Fii a ñaamata ɗum, ko ɗum hatta mi defa. Continue a defa. Yiya, continue ko mi yiɗi kon. Mi wawata defude ɗum. Non, gasi ɓay ɗaɗa jooni, c'est bon, min on ɗo, mi nodde nene, mi haalna ɓe. Billahi. Ah. Hoyti ton? Ah. Yiya, hatta yewta ton. Jooni mi jonnete. Jooni mi ñaamata ko mi yawa ko ɗuma ko kawteɗen toon mi. Jooni non ɓa ñaami. A ñaamaali ko gore jangon doga, Hussein. Ɗum ɗo ko wona doomugol, ɗum non anti hersinanaaki ma. Na doomugol. Maafe o mi wayni ñaamu maafe ton ko. Ko ɗum waɗi si mi defa. Tertoɗen fii ɗin haalaaji ɗum. Awa haal jooni ko haalata ko. Ani min taw, yasi moni ke tun taw mi me'ay, billahi. Ani min ko non woni weltala. Menen. Billahi wallahi. Ni ni. Hey.